Kwrak diboro hasteo phai sokphaikha Sister Guru Moslani nokphang Gautam Palni mang kwthwi. Tangsal phungo Kolkatani kaisa private sakam nogo chokha bini langma. Gautam Pal thwimani bai kha khamjak bini nokni bororokno khobwi bo bai kwrwngjak hasteni joto lukurok. Sal kolokma jora romwi kidney hamyani bagwi sak naijagwi tongmani Sister Guru Moslani nokphang Gautam Pal haste tei phatar hasteni dal bidal sakham nogo sak naijakmani yagulo phano belai sak hamya wngjak tongmani Gautam Pal. Aboni bagwi paithago bono twlangjakmani Kolkatani kaisa private sakham nogo, phiyaba sak naijagwi tongmani jorao tangsal phungo o hayungno yakarwi thangkha Sister Guru Moslani nokphang Gautam Pal. Kwrak sal diboro hasteo phai sokpaikha Sister Guru Moslani nokphang Gautam Palni mang kwthwi. Puilano bini mang kwthwino twlangjakha Agartala Loknath Ashramni nogo. Aro bono paithak borom yapharkha hasteni thwngkwrwng bedekni ojamarok, baniya bedekni ojama tei kokthum bedekni ojamarok. Paithago bini mang kwthwino twlangjakha Motsomoni borokni baniya bodolni tangnogo. Aboni yagulo Maharajganj ni Sister Guru Mosla office tei Sister Factory bwskango Gautam Pal thwimani bai kha khamjak bini nokni bororokno khobwi bo bai kwrwngjak hasteni joto lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.